koolt. Ieskoolt. So wat von koolt. Uh, koolt. Oh, beten warmer. Superhitt. Ha! Warm. Warmer. Oh, nu warrt hitt. Ha! Bravo! Een hebbt wi noch. Fein söken. Oh, bravo! Ah, moin Kinner un frohe Oostern. Ik heff hier all mien Eier funnen. Kiek mal, dat is hier mien Büt, sotoseggen. Hebbt ji denn ok al Eier söcht oder sünd ji noch bi un wüllt Eier söken? To Oostern, dor warrt jo Oostereier söcht. Un wat gifft dat noch to Oostern? Dor gifft dat natürlich den Oosterhaas. De Oosterhaas bringt de Eier, nich de Oosterkateker. Wichtig, wichtigen Ünnerscheed. Un denn gifft dat noch so allerhand Saken, aver dat weet ji noch gor nich. Ji bruukt natürlich eerstmal noch de Wöör, de Vokabeln för Oostern, ne? Un dor hebb... Wo is denn nu mien Klappenbook? Wo is denn... De hett de Oosterkateker versteken. Bannig witzig. Würklich. Bannig lustig. So, her, wo is dat Klappenbook? De muttst du söken. Ik heff doch nu al de Eier söcht. Ik kann... Doch, doch, doch. Söök fein, söök fein. Wat is denn? Ach, kiek an. Na. Ji Bagaluten, ji. So, denn sünd wi jo praat un denn wöör ik seggen, fangt wi mal an un bastelt uns Oosterkoort. Kennt ji al dat ne'e Leed, ne'e Leed, ne'e Leed, wat dat ganze Dörp al weet, von Herrn Pastor sien Koh? Jo, sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh, jo, jo. Sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien... So, nu hebbt wi hier wedder so'n schöne Koort för Oostern. Un denn hebbt wi hier en Bild von en Oosterkalf to'n Bispeel un so en lütte Spinn. De kiekt sik eenmal de Oostereier in mien Oosterkorf an. Aver nich opeten, du. Sünst gifft Arger. Un hier is natürlich de Oosterhaas, nich de Oosterkateker, de Oosterhaas. Un denn hebbt wi hier en Oosterklock, en Bloom, ne? Un noch allerhand mehr. Ik heff nu hier so druckte Biller, aver een kann de natürlich ok sülven malen un een kann de fein anmalen, dat kennt ji all. Dat maakt ji aver tosamen in de Klass mit de Lehrerin oder den Lehrer. Goot, denn hebbt ji nu wedder Tiet to'n Basteln un ik warr wieldes hier mien Ei oppolken, oppulen hier so'n beten. De Schellen afmaken un denn warr ik mi so'n feinet Oosterei mit so'n beten Solt, warr ik mi hier mal mank de Kusen klemmen. Lecker. Bet glieks.